Un bon tardi, bon tardi i alaves bon nochi pa esnan tambe na Hulanda, bon tardi pa esnan ku ta na Kòrsou. Danki pa ta huntu ku mi un biaha mas. Awe ta djaluna, djaluna. Bon siman pa tur hende ku ta sigui nos plataforma. Un siman bendishoná, kargá ku kosnan bon. Bai pa lokenan ku bo a proponé bo mes pa bo por bai p'e, pa alkansá. Awe tabata tin kon ku bai bini tòg un tiki bon notisia. E medidanan a ser un tiki suavisá òf a suavisá, a wòrdu suavisá mas. Dus e ora ei tin mas espasio pa por hasi mas tantu kos. I hende tambe ta haña mas espasio pa por buska nan pan di kada dia. Hasi bon uso di dje, laga nos bisa no eksagerá sí, pasobra tur kos tin un límite. Anto pa evitá ku aki un par di siman nan ta bolbe bisa asina ki laga nos ban bolbe bai pa e lockdown, laga nos tur trata na un manera sivilisá i asina nos por kuida otro mantené e kasonan abou i tambe kombatí e vírùs. Pero kon ku bai bin, ta un bon notisia ku laga nos bisa horeca por habri i ya, haña hende bin sinta paden pa kome keseinan, pasobra kon ku bai bin ora e waiternan tambe ta bolbe haña trabou. Bo sa tipi kosnan asina otro lugánan por sigui habri habri. Dus ya, ekonomia ta bai kuminsá drai bèk, pasobra sin ku e ekonomia ta drai bon, sèn no ta den den kaha di gobièrnu, anto no por keda ya mantené e kosnan manera nan ta. Eseinan tambe ta issuesnan ku nos tin ku paga tinu kuné. Dus laga nos tur ban uni i ban pa e bon kousa. Hopi kos pendiente, hopi kos eigenlijk tambe ku ta pasando, pero laga nos tur mantené e kabes gewoon friu. E plataforma di entrevista ku a bin ta sirbi boso mas ku un aña kaba, dunando informashonnan al kaso i korekto. Tur lokual ku kada bes nos saka, pasobra ta asina ta. Ayera tambe nos ta tin e primisia, bo por bisa, di un moshon ku a lèk E no a kai den bon tera serka hopi hende, pero mi ke djis rekordá i bisa ku nos ta un plataforma di media, anto kon ku bai bin informashon ta yega i nos ta hasi nos trabou. No ta asina ku nos ta kontra di niun hende, no ta asina ku nos ta kontra di niun mandatario, niun gabinete, niun parlamentario, niun gobièrnu. Solamente nos ta hasi uso di lokual ku a wòrdu konfiá na nos. Esei ta un media i nos tambe ta hasié. Na momento ku nos disidí ku pa esaki sí nos ta hasié, pa esaya no, nos ta bezig ta stigmatisá i nos ta bezig ta hinkando nos mes den un problema. Dus ta p'esei, shownan, mantené kabes friu, kumpli ku lokual ku abo tin ku kumpli, hasi bo kosnan bon i nos tambe ta hasi di nos. Esei ta entrevista ku mas ku un aña a bini ta hasi i nos lo sigui hasi tambe. Laga nos djis kuminsá, ke kuminsá ku nos sponsor Aqualectra, despues mi ta yama mi invitado kende ta Marvelyn Wiels, ex minister plenipotenciario aki na Hulanda. Awe nos ta para ketu na e parti ei. Hopi kos ta wòrdu papiá, hopi kos ta wòrdu bisá. Anto ami a invitá Marvelyn awe pa e bin konta di su eksperensia komo minister plenipotenciario i alabes su experiencia como un minister plenipotenciario cu a participa na reunionnan di Rijksministerraad caminda decisionnan ta wordo tuma. Pasobra hopi papiamentu tin, pero hopi hende no sa con e cosnan ta hinca den otro. Consecuentemente, cu hende ta papia cos cu no ta asina y bo ta haya un pueblo cu atrobe ta wordo mal informa. Anto nos tin cu stop. E plataforma aki t'ei, a bini i t'ei i lo keda duna e informashon korekto pa asina eduká bo i informá bo pa bo por sa mas mihó ya ora nan ta papia ku bo, bo por bisa no e koe no ta kuadra òf e koe no ta asina òf m'a kere tal i tal manera e kos aki ta bai. Bo por kuestioná, bo por puntra, bo por kritiká. Ta p'esei e plataforma aki t'ei, pa eduká informá i ekselá bo konosementu. Laga mi bai pa mi sponsor, despues pa nos bai pa e invitado di awe. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Esei ta nos sponsor Aqualectra ku a bin ta konfia den e plataforma aki i ku ta un sponsor ku tur dia di nobo durante nos programanan nos ta presentá su jingle. Laga mi no tuma mas tempu. Un kos si, mi kier a pidi bo pa bo like i share e entrevista aki pa asina mas tantu hende por siguié, wòrdu informá i siña loke ta masha importante. Laga mi mira bo like, laga mi mira bo share. Mientras tanto mi ta laga mi invitado bini ariba. Bon tardi, bon nochi Marvelin. Bon bini serka mi den di parti bo lider. Bon nochi Natalie, danki pa invita mi pa ta boso ya ku ta den boso programa awe nochi. Ta un placer, un honor i bon nochi na tur esunnan ku ta tende i mira nos. Sí, Marvelyn, mi no mester introducí bo pasobra segun ami durante añosnan tur hende ya caba sa ken ta Marvelyn y ken Marvelyn ta y unda Marvelyn tabata ta cu tur eseinan. Pero mi invita bo awe manera mi a bisa caba pasobra mi ta keda para ketu na e rol cu abo tabata tin den e sentido como Minister Plenipotenciario. Na Inicio di e na inicio di e programa aki mi ke tog puntra bo kon e proceso pa bira minister plenipotenciario ta cuminsa pasobra esey tambe ta mas importante dor cu tin yen pamamento over di ley di screening ken ta bira minister plenipotenciario awor aki si of no. Kon e proceso ey ta bay? Bon, na mi splika asina aki, den kaso di mi persona komo minister plenipotenciario, manera ta konosí, mi a wòrdu apuntá pa Pueblo Soberano, e tempu ei Helmin Magno Wiels di felis memoria, mi ruman hòmber, tabata ke pa ami a asumí e enkargo pasobra e tabata sa dikon i paskiko. E proseso ta kana lo siguiente, si bo ta biba na Kòrsou, bo wòrdu apuntá komo minister plenipotensiario, osea e screening process sin ku kuminsá. Esei ta algu ku e informadó ta hasi, e formadó ta hasi, e ta manda bo informashon, anto e informashon aki tin ku wòrdu busca check cu locual cu bo a manda ta corecto. Na Corsou e ta cana cu por ehempel bo ta biba na Corsou ta VDC ta check bo, nan ta check na Belastingdienst cu bo tin debe, si bo tin debe cu bo tin un areglo pa paga, si bo ta un hende cu tabata tin un caso den corte contra bo of ku bo ta un hende ku nan por pensa ku algu no ta kana bon, ku bo ta tin un negoshi ku a bai fayit, etsetera, etsetera. Manera nos sa tin un lei di screening nobo, esei ta pone ku si seis aña pasá, por ehèmpel, bo tabata tin un kaso òf bo a bai será òf algu, Bo ta exonerá, dus bo por pasa, pero den mi caso, mi tin casi cuarenta aña bibá na Hulanda, osea cu mi screeningsproces no por a wordo hací complementá dor di Corsou, osea e formador di e tempo ei mester la pidi e instancianan concerní pa pasa mi proceso via di Hulanda. Den mi caso mi a wordo di screen di IVD. Osea, mi tin asina tantu aña bibá na Hulanda, nan ta bai chèk muchu mas den mi konsepto ku na Kòrsou ta wòrdu di chèk. Anto nan a konsiderá ku tur lokual nan a chèk di mi tabata kuadra, osea mi por a pasa e proseso. Esei ta nifiká ku ora bo ta biba na Hulanda pa asina tantu tempu, anto na Kòrsou no tin un doshé kompleto di bo, e ta bira difísil pa skrin bo. Nan tin ku pidi Hulanda pa hasi e proseso ei, anto ami a pasa den dje i e no tabata fásil, pero mi a sali for di dje. pasobra ku mi no tabata tin nada eigenlijk ku tabata, manera nan ta bisa na Hulanda, belemmer mi pa karga e posishon. Ke men di, na, si mi komprondé bo bon, si bo ta un hende ku ta wòrdu apuntá ku ta bini for di Kòrsou mes, e ora ei ta Kòrsou ta screen bo, pero Korekto. si bo ta biba na Hulanda pa, laga nos bisa mas ku dies aña, binti aña, es e ora ei ta AIVD ta bai screen bo. Korekto, si. AIVD tin e deber di screen bo, bo tin ku tene kuenta ku e e enkargo di gevolmachtigde minister, bo tin asina tantu informashon ku ta, manera nan ta bisa na Hulanda, kwetsbaar, ku ta hasi bo kwetsbaar, ku mester chèk ku bo ta un hende ku por pasa e proseso aki, anto tambe ku por konfia ku e informashonnan ku bo ta haña pa bo traha kuné por keda wòrdu konsiderá Secreto, laga mi bisa asina. Pasobra ora ku bo bira, um, ta supone ku ora ku bo tuma e funshon ei, bo tin ku firma un akuerdo ku bo tin ku keda um, ketu, dus laga nos, ta kon bo ta yam'el atrobe? Geheimhou, geheimhoudingsplicht. Geheimhoudings, ja. Den mi kaso mi no a firm'ele, pero mi tabata sa ku e ta eksistí i mi tabata sa tambe ku pa ku mi mester mantene mi boka será Kosnan ku mi ta mira, mi ta tende i mi tin ku traha kuné, i esei ta algu ku mi ta respetá te ku awe. Ora ku bo wòrdu apuntá, bo a pasa e proseso di screening i bo a bira Minister Plenipotenciario. Kiko ta e volgende stap? Bo tin ku bai Den Haag pa bo ser rekonosí òf kon esei ta bai ta den otro? Korekto. Ora ku bo yega Den Haag, den mi kaso mi a bula for di Kòrsou despues ku mi a wòrdu huramentá riba un djabièrnè si mi no ta kibuká. Djadumingu mi a bula di Kòrsou pa Den Haag. Djaluna mi tabata, mi a yega Hulanda tempran. Mi a bai mi kas e tempu ei na Roon, baña, bisti mi paña, kambia mi kambia Bini Den Haag mesora i nan a sera un konosí ku e trahadónan di Kas di Kòrsou. Despues seguidamente bo ta tende e doshénan ku tin ku ta kanando, pero tambe ku e gespreknan ku tin ku wòrdu tumá. Un di nan ku ta hopi importante ta e gesprek ku e minister president di Hulanda, e tempu e Rutte tambe, den mi geval. Anto i tur e gespreknan ku ta sigui. Dus despues ku bo papia ku Rutte bo ta mira ku ta un avalancha di kombersashon bo ta haña, no solamente ku direktornan di e diferente ministerionan hulandes, pero tambe tur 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 embahador ku ta na Den Haag i nan ta hopi. Dus tabata un temporada mi ta kere tur hende por chèk esei te ku awe Kuantu kennismakingsgesprek mi tabata tin, kuantu embahador hendenan ku te awe mi tin bon kontakto ku nan, mi ta nombra bo unu. Ma drenta riba un djaluna, djamars ya mi a haña un invitashon kaba pa mi papia ku e embahador di China. China tabata tin hopi urgensia di papia ku mi, dikon? Pasobra China tabata tin años kaba ta purba pa establesé un konsulado na Kòrsou, anto ni maske kiko ku nan a hasi, e hendenan ku tabata sintá na kas di Kòrsou no tabata papia ku nan. Osea, afspraknan tabata wòrdu trahá den restorant, etsetera, etsetera, ora China yega i nan, hendenan no t'ei. Anto, nan a bisa tende nos tin un interes pasobra nos tin un poblashon grandi na Kòrsou, nos tin un poblashon grandi den hemisferio, nos ke establesé nos mes na Kòrsou. Mesora mi a traha un sita ku nan, nos a sinta, nos a papia, nos a wak kiko ta e kosnan. Anto, hopi despues, hopi korto despues, e minister president di Kòrsou di e tempu ei, Ivar Asjes, mester a bini Hulanda, nos a sinta ku nan. Nos a sinta ku nan huntu ku BZK, mi ta kòrda e nòmber di e persona te ku awe. Nos a sinta, anto el a bisa, no, tende, na Kòrsou mi ke establesé. Anto mi a kana henter e proseso, mi a sòru huntu ku Minister President Asjes di e tempu ei pa e proseso kana, pero pa e konsulado di China wòrdu habrí na Kòrsou. Anto bo ta tende asina tantu kos doló ku hendenan ki tin dikon nos no a wòrdu tratá. Nos no tabata tin un bos, nan no kier a tende nos. Anto era bo ta sòru pa e kosnan kana pasobra no solamente pa China pero pa Kòrsou tambe ta bon i te awe Kòrsou tin benefisio di e echo ku tin un konsulado di China na Kòrsou. Ok. Ora ku bo wòrdu bo a sera konosí ku tur eseinan. ta bai kuminsá traha. Anto akinan mi ke para ketu, pa ken bo ta traha, kiko ta bo trabou i kon e trabou ei ta bai? Mi ta hopi duidelijk, komo minister plenipotensiario di Kòrsou, bo ta traha pa Kòrsou. Bo ta behartig e belangennan di Kòrsou. Anto mi ke bai un ratu riba e website di KGMC, ku ta Kas di Kòrsou, over de gevolmachtigde minister van Curaçao. De Rijksministerraad wordt gevormd door de ministers van de Nederlandse regering samen met de gevolmachtigde ministers van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. De gevolmachtigde minister vertegenwoordigt de Curaçaose regering bij officiële instanties in Nederland en elders in Europa. Op verzoek van de regering verleent het Curaçaohuis ondersteuning aan de minister-president, ministers, statenleden en ambtenaren en departementen bij hun werkbezoeken aan Nederland en Europa. Het Curaçaohuis is dan ook het aanspreekpunt in Nederland voor de Raad van Ministers en de diverse ministeries en semi-overheidsinstanties op Curaçao. Daarnaast hebben de gevolmachtigde ministers en het Curaçaohuis een signaleringsfunctie. Zo zullen de relevante politieke ontwikkelingen in Nederland op de voet worden gevolgd en worden teruggekoppeld aan de Curaçaose regering. Ook wordt vanuit Den Haag gekeken naar onder andere de economische, sociale en culturele belangen van de Curaçaoenaars in Nederland. De gevolmachtigde minister heeft de algemene leiding over het Curaçaohuis en wordt ondersteund door een directeur en de afdelingen Algemene Juridische Zaken, Communicatie en Voorlichting en ondersteunende diensten. Mi ta kere beknopt, m'a splika kiko e tarea di un gevolmachtigde, pasobra bo tin gevolmachtigd, bo ta haña nan na Washington, por ehèmpel, Venezuela, etcetera, en bo tin un gevolmachtigde minister, esei ta wòrdu, e ta ankrá den statuut, Esei mi tabata na Hulanda, anto e e funshon no ta solamente Hulanda, pero e ta tambe Europa, e ta tur kos ku ta aki bandanan. Mi por duna bo un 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 idea, por ehèmpel, mi a wòrdu aserká tempu mi tabata gevolmachtigde minister pa OCTA, OCTA, Landen en Gebieden Overzee, manera nan ta bisa, ku nan lo tabata tin hopi gana di papia ku mi pasobra nan ta mira hopi posibilidat pa Kòrsou ta chair. Mas sinta ku nan, mas laga nan sera konosí ku e kultura di Kòrsou. M'a tuma kontakto ku e tempu ei minister president di Kòrsou bisa e tende kos aki ta tremendo pa hasi di ku mi ban p'e. Kòrsou a bira chair di OCTA den persona di Ivar Asjes. Anto asina ei mi por papia, bo ta tende hopi hende ta papia over di Kòrsou Cuba, pero e Kòrsou Cuba liaison ku hopi kos a pasa ta pasobra mi tabata tin mi kontaktonan kaba na Cuba hopi aña, pero tambe pasobra ku ora mi a yega nan a tuma kontakto ku mi bisa mi tende nos ke papia kon nos por hasi e kos aki. Ora ku Ivar Asjes i e tempu ei José Jardim tabata na Cuba, mi tambe tabata tei, pero mi tabata tei pa mi vakansi, manera mi ta hasi semper, pasobra mi tin años ta bai Cuba. Anto asina e kontaktonan a wòrdu poné ku hopi hende awe ta papia di Kòrsou Cuba, pero tabata un kontakto ku a base di mi kontaktonan privá mi por a lèg vast. Anto esei ta nifiká ku un minister plenipotenciario, bo por wak statuut kiko ta bisa, bo por wak bo functiebeschrijving kiko ta bisa, pero tin hopi di haber tambe ken bo ta, kiko bo tin, ku bo por sòru, ku bo por representá bo pais dignamente i pa bo saka lo máksimo den e relashonnan ku bo pais tin mester. Ora ku bo bisa mi ku bo ta bo tin ku bai Rijksministerraad tambe, den e parti aki ku bo ta representá Kòrsou, abo mes ta tuma bo desishonnan, abo mes sa kiko bo ta bai papia, abo mes kon esei ta bai? Weta, e ta un henter un proseso. Bo ta bai Rijksministerraad ku meestal ta riba un djabièrna parti mainta un òf dos bia de luna, dependé tin ora bo por bai tres bia pa dia tambe, dependé e doshé. Kòrsou, na mi na mi splika asina aki. Un minister plenipotenciario no por tuma desishon riba su mes. Henter e proseso ta kana asina aki. Tin un dossiervorming. Mi ta naba un idea, por ehempel un pais den Europa of Saudi Arabia ke bai bula for di Europa pasa riba Kòrsou bai kualke destinashon den Sur Amerika. Mester di un vluchtverdrag. E vluchtverdrag ei, promé ke pasa den Rijksministerraad, ami i mi hendenan komo minister plenipotensiario ta haña di sa pasobra tin e reunionnan konstante ku e ministerionan di Hulanda ku bo sa kiko ta speel, kiko ta e dosheinan, anto bo por antisipá ku un desishon ta bai kai, bo por papiele ku bo minister president si e ta bei anto, pasobra bo tin minister president tambe ku ta kere ta stand up comedian anta, bo ta papia, bo ta bisa tende e kos aki ta bai pasa, nos tin ku tuma un desishon riba dje, Mi team di juridische zaken ta tuma kontakto ku por ehèmpel ministerio di BZK òf e ministerio di VVRP òf whatever pa atendé e kos aki, pero sa ke ta bai speel anto mi ta bai tin mester di un desishon di abo. Osea bo tin ku pas'ele den Raad van Minister na Kòrsou, manda mi un stuk asina ki nos ta bai hasié, anto ami ta voice den ministerraad. Ke men di promé, ministerraad ta formal, pero promé ke kaminda formal bo tin un kaminda ku bo a kana. Sea ta e ministerionan na Hulanda huntu ku esunnan di Kòrsou, e kontaktonan kon nos ta bai pak e kos aki òp. Si bo hasi asina aki mi ta kontentu, si bo hasi asina ya por ta un ta masha bon, pero bo ta diskutié ku otro, bo ta palabr'é, anto Kòrsou ta bin ku un standpunt for di RVM. Mi minister president tin ku sòru ku si ta djabièrnè mi ta bai RVM, Raad van Minister, RMR, e a pasa su stuk djarason kaba, pa djarason djaweps ami tin'é, pa e wòrdu vertal na e manera ku mi tin ku vosifer'é Den RMR. Pasobra bo tin ku komprendé ku un RMR mas mas tantu ta mei ora. Te mei si tin un stuk importante, bon por bai hiba un kombersashon ku ta tres kuat tres kuartir òf un ora bo ta bai papia over di un standpunt. Bo tin un beknop moment ku ta un par di minüt pa bo trese bo punto dilanti. Dus ora Kòrsou manda bo seis página di un besluit, bo tin ku hasiel e mas beknop posibel pasobra ta tantu minüt bo ta haña pa bo papia, pa bo trese dilanti, pa bo defende e standpunt di Kòrsou. Kemey ta un trabou ku ta eksigí hopi konosementu di doshé, konosementu di hende, konosementu di e departamentunan i sòru pa bo saka e lo mihó afó pa bo pais. Dus mi no ta bai sinta anto bisa awel bon na bisa esaki ta esaki. No, mi tin ku defende i tin ora bo tin ku ta hopi fuerte i usa e ruggensteun ku statuut ta duna bo pa bo sòru pa bo pais, den e kaso aki den di ami tabata Kòrsou, saka lo máksimo afó. Na momento ku durante di e reunionnan aki bo por yega den un impase ku bo mester tuma un desishon, kiko bo ta hasi? Bon, tin desishonnan, mi ta duna bo un un ehèmpel. Mi a traha ku Minister President Ivar Asjes, ku tabata un hende, si tin un doshé kayente, pasobra tin ora bo tin nan, e ta bisa bo, Gef, mi entende, Kuantu ora bo mester tin nan? Mi ta bis'é tene mitar di dies di mainta. E ta bisa mi, ok. Mi ta sòru pa mi ta lantá. Esaki, esaki, nos a pas'el den e Raad van Minister na Kòrsou. Asina ki, pero si bo haña bo den kualke situashon, bo ta pidi un ratu, bo ta pidi reses, bo ta, nan ta bisa intern appel, bo ta bai pafó, bo ta kohe bo telefòn, bo ta bèl mi, bo ta splika mi e situashon, mi ta duna bo instrukshon. Danki Dios nunka esei no por a pasa pasobra mi por a defendé Kòrsou manera mester ta, pero si esei ta pasa mi sa di mi por a lesa e dosheinan por ehèmpel na kaso di Kòrsou ta un di e kosnan ku mi a hasi hopi tempu mi a mira ku ta ta tin gevolmachtigde minister ku tabata sòru pa nan yega lat pa ora un doshei ta kayente pa Kòrsou pa nan tin ke defendé pasobra nan tabata por. Pero esei no ta na interes di e pais. No, pero nan no tabata por, pasobra un, um, nan por tin cuanto título cu nan ke, pero nan no tabata por. Anto eseinan ta kosnan ku ta hopi importante. Tin hende tambe ta bai pasobra nan ke un posishon komo embahador despues di nan kariera. Anto e ora ei e representashon di nan pais, e funshon ku nan tin, no ta wòrdu Hasi manera mester ta. Ok. Sí, ok. Pero Marvelin, si mi skucha bo awor aki, anto e ora ei, ora ku bosonan ta sintá, ta sintá mi ta suponé um, e esnan di Hulanda, Sint Maarten, Aruba i Kòrsou. Korekto. Si tin un i- un un situashon kayente, no? Kon e votashon ta bai? Bo tin ku komprendé asina aki, bo tin Hulanda ku tur su ministernan, anto bo tin Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ku ta tres. Kermendi e votashon nuebe pa dies bia ta bai pa Hulanda. Hulanda. E manera ku bo ta sinta den Rijksministerraad ya ta otro kaba. Bo tin tur e ministernan sinta, Ora bo drenta, bo tin Kòrsou, Aruba, Sint Maarten sintá den un huki. Pasobra ora bo kaba ta djinan, bo tin ku sali, bo tin ku bai. Anto, ta p'esei ta asina importante, vooral den e mundu ku nos ta bibando awor aki, e kosnan ku ta pasando, pa e isla Kòrsou, Aruba, i Sint Maarten tin un bon komunikashon. No solamente e gèfmennan, pasobra ami tin di bisa ku mi a traha hopi bon ku Sint Maarten, hopi bon ku Aruba. Por ehèmpel, señor Boekhout ku awe ta gobernadó na na Aruba. Nos por a traha hopi bon huntu pasobra nos por a tuma kontakto ku otro bisa, hey, tende mi ta sinta ku algu aki, kon bo menpres ta mir'é? Bo a bisa bo menpres yama mi menpres? Anto algu ku semper mi a hasi ta purba pa e menpresnan tin kontakto ku otro, pa ora ku nos mester di otro nos por karga un desishon huntu, anto ku bo por bisa, no, nos ta para manera un blòki tras esaki, dit gaat niet gebeuren. Dus e tres islanan, wak, no tin Antillas mas, pero bo tin tres isla sí, kada un ku nan propio dosheinan, ku nan propio belangnan. Pero bo tin ku karga otro su lomba, bo mester ta tras di otro pará. Anto si bo tin esei, bo a gana hopi. E ta un eksigensia pa bira minister plenipotensiario bo mester ta un yu di tera? Mesun kos ku ministernan na Kòrsou, ta bon pa bo ta un yu di tera pasobra bo konosé e kultura, bo konosé e kosnan i bo por bringa pa bo pais di un otro forma, pero no nesesariamente. Ya. Ami ta kere ku semper ta bon pa bo tin un yu di tera einan. Pero esei ta mi pensamentu. Dikon bo ta bisa asina? Pasobra bo konosé kon bo hendenan ta, bo sa kiko e defisiensianan sa, bo sa kiko e sterke puntonan ta. Anto si bo sa esei, bo sa tambe kon bo tin ku atendé kuné. Ora un hende bisa bo A, bo sa un ta A so e tabata ke men ta B, C. Anto bo por hasi e pregunta, bo ta kere men tal kos tambe? Anto ora bo tin un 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 kos muchu mas grandi pa bo traha kuné. Pero esei ta mi opinion personal. Den e situashon di relashon den Reino no, kiko e ròl di e minister plenipotensiario ta? Òf e tin un ròl? Wak, e tin un ròl sigur. E tabata tin un ròl ántes tempu promé ku tin social media, promé ku tin internet, promé ku tin tur e kosnan ei. Bo tabata traha di un otro forma, ya. Pero awor aki Bo tin ku wak ku e funshon bo tin ku duna otro un body. Bo por bisa tambe, pasobra mi a yega di bisa ku eigenlijk si ta asina aki, bo ta sa ku un hende for di Kòrsou kada dos siman bin RMR no. Bo no mester tin henter un kas di Kòrsou ku tantu hende ku ku personal ku kos ei. Pero e tin un ròl, e tin mas ròl ku solamente bai RMR. Pasobra promé ku bo bai RMR tin un proseso, manera mi a splika un ratu pasá, bo mester tin bon kontakto ku e direktornan di tur e ministerionan, e hendenan ku ta duna influensha, bo bo Raad van Staten. Anto lokual ta hopi importante, anto mi ta kere, pero esei ta mi opinion personal, ku Kòrsou no konosé ainda ken ta mi gesprekspartner. So, mi por bai sinta papia ku un kamerlid, hartstikke leuk, gezellig, maar ik heb er niks aan. Kòrsou heeft er niks aan. Ami, komo minister plenipotensiario, mi gesprekspartner ta minister van Binnenlandse Zaken i e minister president. Mesun kos ku minister president na Kòrsou. Su gesprekspartner mester ta minister-president di Hulanda i niun otro hende. Nan, bo wak statuut tambe, ta nan dos e gesprekspartner, ta nan por disidí. Bo ta tendiendo den último tempunan ki asina tantu geskos, staatssecretaris a bisa tal, staatssecretaris a bisa tal, staatssecretaris. Leuk, e tin mag di bis'é, pero minister president di Kòrsou ku minister president di Hulanda ta nan dos gesprekspartner. Ke men di e e staatssecretaris ei por bisa kiko ke ke, pero ta e dos ministernan ei tin ku kombersá ku otro, kue telefòn yama otro, sòru pa otro ta informá, tende ki mi ta bai hasi tal kos tal dia, òf mi ta bai bisa tal, òf kon bo ta pará ku tal. Tempu ku abo tabata t'ei tambe ta tin staatssecretaris, esta señor Plasterk. Kon e relashon ei tabata ta? Bo tabata papia kuné? No, sa Plasterk tabata minister van Binnenlandse Zaken. Nos tabata tin kontakto konstante, konstante. Nos tabata tin hopi bon kontakto, nos por a tackle ku otro e kosnan. Nos por a sòru pa e informashon konsiso yega Kòrsou pa desishonnan wòrdu tumá. El a traha, si, na mi parecer, hopi bon cu Minister President Asjes. Dus esey tabata tremendo. Pero ken tabata an staatssecretaris e tempo ey? Mi no a conoce un staatssecretaris. Ke men un staatssecretaris, e gedoe di staatssecretaris ta algo recien. E ta despues, anto esey ta nifica, mi tin cuarenta aña na Hulanda, mi a traha den hopi funcion, ora bo pone un staatssecretaris, ta pasobra e dossier ta asina vervelig cu bo ke handle no. Te ora bo ta pone un John Wayne nan, Bo ta bisa tende. Pero abo tabata minister, bo tabata minister plenipotenciario cuater aña y abo no a conoce un staatssecretaris? No. Ok. Ke men di ora dossier bira fastioso, bo ta sòru pa e minister di Binnenlandse Ora bo bisa dossier bira fastioso, bo ke men dossier Kòrsou? Sí. Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, whatever. E ta bo ta bisa e ora bo sa kiko, mi tin un minister van Binnenlandse Zaken ku ta hasi esaki, anto e doshé fasioso mi ta dun'é na un hende ku mi tin e konfiansa ku e por atendé. Anto ki mi ta hasi ora mi ta duna hende ki un vrijwaring, kiko ku bo tur desishon ku bo tuma mi ta bèk bo op. Bo a tende te awe Minister President Rutte sali bisa ku lokual Knops ta bisa no ta kuadra òf mi ta trèk Knops terug? Bo a tende? Ami tampoko ntende. Pero esei ta impliká, Marvelin, ku um, uh, mesun kos ku Kòrsou bij wijze van spreken tin un, un gevolmachtigde minister pa be, behartig su belangennan aki na Den Haag. Awor Den Haag awor esta gabinete Rutte a pone un staatssecretaris pa bela, um, behartig su belangennan. Ja. Den Caribe. Wak, nos ta papiando di un situashon Bo sa, mi ke pa hende komprondé, no? Kòrsou tin un balor sumamente importante agregá na Hulanda. Hulanda lo no lanta su man bisa tende Kòrsou bai numa. Hulanda lo hasi lo máksimo pa e mantené Kòrsou, anto Kòrsou mester sa ta konsiente di Kòrsou su balor. Kier men di ora bo ta bai bisa, ma so, m'a yega di te, m'a tende hopi kos e último kampaña na Kòrsou, nos a renegoshá esaki, nos a renegoshá. Bo ta renegoshá ora bo tin pia pa bo para riba dje. Kiko bo tin pa bo hinka den e wega? Si bo no tin nada, bo por papia, papia ta, ja, dat kan iedereen. Pero si bo no tin nada of bo no conoce bo balor propio, bo no por para duro einan. Anto si bo ta hunga un campaña den media, mi ta basi kiko, mi ta basi torna, mi ta basi bolbe, nan sa cu ta bluff bo ta bluff, pasobra nan conoce bo situacion mihor cu bo mes. Bo sa kuantu hende ta kana na Kòrsou ku konosé doshé di Kòrsou? Ku ora bo papia un or di mèrdia den radio òf na televishon na Kòrsou, kuartu pasá i un ya e informashon a yega kinan kaba helemaal uitgewerkt. Ke men si bo ke gana un bataya bo no tin ku papia, bo tin ku aktua. Anto bo ta aktua ora bo tin algu. Lo mi por conclui cu den e e situacion aki Hulanda ta pone un staatssecretaris, Kòrsou tin un gevolmachtigde minister, pero Hulanda ta esun cu ta haci uso di su laga nos bisa su intermediadó mas mihó. Sí, pasobra wak, si un Hulanda ta bisa tende mi ta bai pone un staatssecretaris pa atende e dossier di Caribische eilanden, Bo deber komo menes, komo dispensa, pais na, na Kòrsou, Aruba, bo tin ku puntra hoe ziet die functie eruit? Wat gaan ze precies doen? Kiko ta su macht? Kiko tin mag di hasi? Ku ken e ta bai atendé? Mi ta na bo un, un, na 2019 Abu Taleb, ku ta alkalde di Rotterdam, a bai Kòrsou. Sí. Mi no ta lubida nunka mas, Mari ta yora. E dia el a bai papia ku su koleganan na Kòrsou. Tende ki Collega. papa, ki, waar hebben wij het over? Je bent geen collega, geen Wat die gesprekspartner. burgemeester, bo no por ta, al, bo no por ta, bo, bo no tin na Kòrsou kolegas. Mi no ta bai tende un minister president ora ku e alkalde bisa ta bin, mi ta manda gewoon mi SG bai tumele bai bai ward'é na airport. E ke bin sera konosí ku nos, dat es prima, pero nos no ta gesprekspartner di otro. Pero nos ta hasi kosnan al reves. Pasobra Nos bijvoorbeeld, nos bijvoorbeeld eh, minister awor di petroli ke eseinan di Venezuela ta bin Kòrsou, esei sí nos no ta bai papia kuné, pero e ta minister. Esei sí nos ta bai papia kuné, pero e alkalde di Rotterdam sí nos ta papia kuné, anto nos ta asta dun'el e plataforma. Sí, Straño, awor no? dikon? Bo tin ku puntra bo mes dikon, bo tin ku bai mas leu. Anto, esei ta great, ta un dje kosnan ku defuntu mi tata a siña nos na kas, pensa mas leu. Dikon un hende ta hasié? Dikon? Anto ora bo ta saka kla dikon no. Bo ta mira, manera nos bisa na Hulanda, je weet hoe de hazen lopen. Ta masha, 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 masha simpel. Bo ta mira dikon sierto desishonnan ta wòrdu tumá, sierto hendenan ta wòrdu poné dilanti, sierto kosnan ta pasa. Anto niun, desgrasiadamente, no ta na fabor di Kòrsou. Kon nos por yega pa e kosnan bira así den fabor di Kòrsou? Kiko ta e kosnan ku nos tin ku hasi? Bo mester di un otro manera di pensa. Ora bo pensa, wak, si mi sinta na mesa ku bo, mi ta duna bo un idea. Ami ta komersiante, mi ta. Mi ta bisa bo, sa, mi tin dos glas di awa di bende. Bo ta bisa mi, homber, mi tin gana ni un. Mi sa, ok. Mi ta bende bo e glas aki, por ehempel, sinkuenta florin. Bo ta bisa mi, homber, 49 mi tin, oh. Ami tin bai pensa ku bo kon nos ta yega na un deal pa bo haña e lokual ku mi tin, anto pa mi haña e lokual ku mi mester. Si mi bai pensa, e, e, no, bo, mi ta chikí, oh. Ik ben, jij bent groot, ik ben klein. Mi no ta keda kla nunka. Anto bo ta mir'é atrobe, mi ta bolbe bai un otro banda, na henter e negosiashonnan ku tabata tin ku Clash. Ta un batayon di hende ku ta konta bo, bati bo ku biografia. Kuantu título nan tin, kuantu kos nan hasi, kuantu skol nan tin. Wak ke a pasa? Despues nan tur a pidi vrijwaring. Ami a traha pa kompanianan grandi, grandísimo, ku masha hopi assets. Mi mester la sòru at the einde van de dag pa mi, pa mi deliver. Awo, no, na Kòrsou e, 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 esei no ta wòrdu pensá. Anto bo ta mira tambe, ama sintié den karni pri, um, propia, ora ku tin miedu di bo manera di pensa, kon ta bati bo? Anto ora ki bo ta hasi? Bo ta trèk bo mes riba, bati bo bòdi no. Wak, e lokual Kòrsou ta den dje awor aki ta un doló sin nodi. Anto ta un doló ku nos por atendé masha fásil si nos kambia e game playersnan, e hendenan ku ta pensa, e hendenan ku tin kos di skonde, e hendenan ku por ehèmpel wak ami no ta eens ku Knops et al, anto mi ta bis'é den su kara tambe sa, pero kambia e manera di pensa, e manera di pensa i e manera di traha. Awor aki tin un doló, no ke koho, ok, rèspèt, pero dikon no ke koho? Kiko ta bo alternativa? Kiko ta e otro kos ku bo tin ku por remplasá koho i sòru pa e hendenan na Kòrsou? So ami esei ta mi concern, mi tin hende na Kòrsou ku mi ta stima, mi tin konosí, mi tin famia, mi ta mira e doló ku nan por sòru ku nan man por bai boka, ku nan por kome. Kiko ta e alternativa ku bo tin? Bo por koko bia grita zundra Pero kiko ta bo alternativa? Bin punda kesei. Splika e hendenan ku e lokual ku bo a kampañá kuné, kosnan ku bo a bisa, ta asina ki bo ta mir'é. Asina ki mi ta bai hasié. Marvelyn, promé ku mi bai na pregunta, pasobra tin un par di hende ku tin pregunta. Laga nos para ketu un ratu na Staatssecretaris Knops. Hopi, laga nos bisa frustrashon, hopi komoshon. Pa su forma di atendé ku nos. Siman pasá djabièrnè tabata ta laga nos bisa e bòm dor ku el a respondé algun karta ku a ser mandá na dje. Kon nos por kuminsá na atendé ku e asuntu ki manera mester ta? Ken a pidi Knops pa papia ku Knops? Ja, ja, ja. Bo a pidi Knops un gesprek, toch? El a sinta ku bo. El a sinta ku bo un bia, el a sinta ku bo dos bia. Bo a mand'el e karta. En respondé bo? Awor bo por yama e karta na e kiko ku bo ke. El a respondé bo si. Pasobra ami, si mi tin un konosí òf mi tin un business relation, mi mand'é un app, mi mand'é un mail, mi mand'é un karta, anto e respondé mi, mi ta bisa ta koe hòmber skòp el a hasi. Sin ta respondé mi. El a respondé mi tòg. El a respondé mi op basis di lokual mi kuné a papia. Awor bo por duna e karta nai, wak atrobe, mi no ta eens ku Knops. Pero bo por duna e karta nai ki koló ku bo ke. Pero el a bisa bo e lokual ku el a papia ku bo den e gespreknan. Anto e kos ei ta importante pa hendenan na Kòrsou siña. Bo ta papia ku un hulandes ku ta kansá ku e kosnan no ta kana manera mester kana. Esei no ta nifiká ku e tin rason. E tin un bista di kon henter e proseso ta kana na Kòrsou. Abo tin un bista ku ta otro, ku tin otro un kos. Por ta, pero bo tin ku yega na otro di un enteramente un otro un forma. Anto seka hulandes no tin vrijblijvendheid. Fo'i na ora bo skibi un karta, dat is het. Mi no por manda un karta vrijblijvend pa belasting. Bon, bo por purba sí, dat, dat kan altijd, maar dat bestaat toch niet? Si mi debe Eneco, no, um, 150 florin of 150 euro, mi por manda un carta vrijblijvend of un mail bisa nan tende dia mi esem mi ta paga bo. E ta puntra mi concretamente, ok, bo debe, ki dia bo ta paga, pasobra si bo paga mi ta hasi tal, mi ta hasi tal, esei ki ta e proces. No tin vrijblijvendheid. Anto mi ta puntra mi mes, waar zijn wij mee bezig? Maar Evelyn, kon nos tin ku siña atendé ku e makamba den Den Haag? Pasobra laga mi pone asina, pasobra e makamba den Den Haag tin un otro forma di pensa, otro forma di atendé i otro forma di hasi su kosnan. Kiko nos awor tin ku hasi pa nos por yega na por deal ku e makamba den Buitenhof? Wak, mi no Binnenhof, papia Binnenhof, sorry. solamente makamba na Den Haag, mi ta kere por lo general tin un cultuurverschil. Na Kòrsou mi ta topa bo, ey dushi kon ta, masha dia mi mira bo, an si, mi a tende ku bo ta bende kuminda. Un dje dianan ki mi ta pasa kumpr'é. Mi ta pasa kumpra kuminda serka bo. Na Hulanda mi bisa bo, ey Natalie, mi a tende ku bo ta bende kuminda. Mi ta pasa, bo ta puntra mi ki dia bo ta pasa, ki ora bo ta pasa. Na mi bo app mi ta manda bo un lista aki di e kumindanan ku mi tin tal i tal tal dia. Si bo tin ku reserva, bo ta reserva di ocho or pa dies or, pasobra dies un or mi ta tuma reservashon mas. Dus nan ta konkreet. Na Kòrsou nos no ta konkreet. Nos ta ga dervan uit ku pasobra nos a bisa un kos ta esei ta. Pero na Hulanda nan no ta bai tum'é. Anto tin hopi aña kaba ku e kosnan ki ta pasa. Tin hopi aña kaba ku nos kas no ta na òrdu. Tin hopi aña kaba ku nos por papia kiko ku nos ke. Ami sa ku nan ta bai bati mi awenochi ku Dios i ta basta. But I'm used to it. Pero nos tin ku para un ratu ketu i wak e kosnan manera nan ta. Nos tin un situashon ferfelu, nos tin mester di yudansa. Ken ta esun ku por duna nos e yudansa ei kon nos ta bai om kuné? Anto nos no mester ta eens kuné, pero nos por kuminsá kana si pa nos yega na e level pa nos wak kon nos ta salvaguardiá nos pais. Esei ta nifiká ku nos tin mester di un hende na Kas di Kòrsou próksimamente ku ta bai ta un tiki mas ku ta onderhandel, pero tambe ku por komprondé e e lenguahe, e aktitut di Binnenhof? Je moet vooruit zijn, manera mi hulandesnan ta bisa. Bo sa ku awe ta dia dieshete, Dia binti bo tin ku hasi tal kos. Bo no mester warda dia binti pa bo hasié. Dia diesinku bo mester ta kla kaba. Anto einan ta un di e e hòbelnan ku Kòrsou tin ku siña tuma. E hòbel di prepará, atendé, sòru pa e kosnan kana. Si mi bisa Den Haag dia 20 mi ta hasi tal kos, sòru pa dia 19 el a yega serka nan. Anto bo por pone yen di hende, pasobra mi ta mira nan, mi ta tende nan konstantemente ta bisa bo, nan hasi esaki, nan hasi esaya, nan tin tal funshon, nan tin tal skol, nan tin tal kiko. Daar gaat het niet om. Nan ke pa afspraak wòrdu kumplí. Anto si dia 20 bo no por, yama nan dia 18 bisa tende, m'a primintí bo ku dia 20 mi ta hasi tal, pero awe ta dia 18, mi no ta kere mi ta hala e dia 20. Bo ta bai eens ku mi ku dia 22 mi ta mand'é pa bo? Anto nan tin komprenshon. Pero for di na momento ku bo no hasié esei ta bo ta onbeskòp. Pero bo tin mesei nan. Akinan na Hulanda nos ta biba hopi aña, abo mas ku 40 aña, ami ta bai hasi 20. Nos sa ku ora ku bo ta den e mester, no solamente bo no mester ta, laga nos bisa, e limosnero, pero bo no mester kere tampoko ku bo mester ta esun ku ta bini ku e houding di ta mi ta manda òf ta mi ta disidí pasobra ta mi tin mester bo. Esei ta Hopi, un. hopi biaha mi ta nota esei den polítika na Kòrsou. Resientemente, awor aki Knops a rospondé un karta, pero a bai un karta promé. Anto e karta ku a bai promé, huntu ku e karta a bai un media show ku no tabata ta Laga nos bisa, Bon, mi mes ta un dje hendenan ka puntra dikon e tono ei. Pero awor, Den Haag, Knops ta rospondé namens di Den Haag bèk, pasobra ta Knops so ta disidí, e ta rospondé namens di Den Haag bèk, awor e kos no ta leuk. Pasobra nos tin ku wak. Bo ta kampañá ku bo ta bai renegoshá algu ku eigenlijk bo no tin inzicht den dje. Bo no sa kiko a wòrdu papiá, bo no sa kiko a wòrdu reglá, bo sa kiko ta e palabrashonnan ku tin, bo no sa kon e kosnan ta bai kana. Dus promé kos ku lo bo ta tin ku hasi, anto mi ta naba un voorbeeld, si Knops a yama mi bisa mi tende ki mi ke papia ku bo pasobra bo a gana elekshon, Laga nos sinta, mi ta bisa bo, Ombo, danki ombo, mi ta apresiá, mi tin gana di sinta ku bo, lo mi ta haña hopi leuk pa nos tin un bon werk verhouding, pero mi ta bai reglá mi kosnan promé, anto asina ku mi ta kla ku mi ta den funshon, mi ta tuma kontakto ku bo. Mi ta Dus laga abo ta bi, bo, e bati su bòdi, no? Sí, dus abo ta bisa ku no ta tin nesesidat pa gewoon No. mester a warda gewoon drenta funshon, despues bo ta bai. Bo ta siña rekonosí ku e doshé. Bo ta wak kiko tin den e doshé. Bo ta wak kiko tin palabrá, kiko tin firmá, kiko ta e prosesonan ku ta kana ta. Pasobra koho ta kanando kaba na Kòrsou, eh. Bo tin un tim di hende na Kòrsou ku ya regla koho ke men. Hopi hende no ta komprendé e kosnan aki. Bo tin un tim di hende kla in startblokken kaba pa regla koho. Hulanda ta bezig ta werf al basta luna kaba tantu hende pa bai traha den koho. Anto pa bai hasi onderzoek, anto, wa, bo por skibi kuantu rapòrt ku bo ke di mi, pero tin konan ku si nan sali ta fastioso. En ta fastioso, anto te hendenan ki ta bringando awor ke koho, pasobra nan no ke pa nan pa nan pan kima den fòrnu no. Ke mayoria nan ta bira tur sorti adviseur pa bo por nada mes ku bo ke, bisa bo ki bo tin ku hasi. Anto ora bo no tin vishon, bo yega links, bo ta haña bo ku Chapi ta bisa bo, no, bai rechtsom. Ora bo yega rechts, bo bisa, no, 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 ta links nan bisa bo. Sun bisa bo, bai ariba, sun bisa bo ku e trapi bai abou. Pasobra bo no sa ki banda bo tin ku kuenta, ta p'esei bo tin ku sinta kabes para un ratu ketu, verstand op nul, manera nos ta bisa, bai wak kiko ta e palabrashonnan ku tin hasi, bai wak kiko ta mihó pa bo pais, anto kiko bo tin pa bo voeg bij. Si bo no tin nada, bo tin ku Verstand op nul atrobe hala atras. Promé ku bo sali grita papia yen kos no, para un ratu ketu wak kiko nan a firma promé. Anto ta ken te hendenan ku no ta drenta parlamento mañan Dios ke, pero ku ta bai asumí sierto posishon. Ya, bon tip. Marvelin, e parti di koho aki ku e órgano ku nan, dus e órgano ku nan ke bin kuné, i lokual ku a sosodé den Raad van State, ku Recourt, ku Rosenmöller, ku tur eseinan. Hoop Raad van State a saka su advies. Bo por splika kiko ta advies? Bon, ami ta ami splika esaki aki. Si mi tin un amiga, ante tin un homber ta batia den kas tur dia, ta bel mi bisa, homber, homber bati mi, hom. Mi por para rato ketu mi bisa, tende sister, ki bo ke? Bo ke keda laga e homber ki bati bo tur dia of bo ta bai kas di bo mama bek? Of bo ke bai sinta ku e homber aki na un counselor bai wak kiko ta pasando e ke ta bati bo? Anto mi amiga ta disidí ku e konseho ku mi a dun'é e ta tum'é si of no. E por bisa, ya, ok, Kens, Marvelin ta papia, mi ta keda ku e homber lag'é bati mi numa of bo sa kiko nan bai kas di mi mama. Ta su desishon. Ta un advis mi a duna. Ke men di, en prinsipe, Knops no tin nada di hasi ku e advis. E bo a duna mi un advis, hartelijk dank daarvoor, zo gaan we verder. Ke men di, lokual ku Raad van State a bisa no nesesariamente e gobièrnu hulandes tin ku siguié. No, pasobra ta un advis e ta. Un advies, un conseho. Anto, locual Raad van State a bisa ta mucho mas breed cu locual nos a tende. Nos a tende un pida chikito, Raad van State di tal cos, pero Raad van State isa cu coho bonbon. Ta tal cos bo tin cu tene cuenta cune y tal cos. Anto, e gobierno di Hulanda ta dicidi ke ta bay om cune si of no. Mi ta naba un voorbeeld. Den weekend, masha kon un hende be, sí, bo wek. Kòrsou ta tin rason, Sint Maarten ta tin rason. Um, no tabata tin um, dekolonisashon 60 y pico aña pasá. Nos tin ku aña hopi sem, mi di ku ne gaña, di ku sí. Ke men koho nan ta bente un ban, mi di ku ne gaña. Kuantu aña dura pa nos sa ku no ta tin dekolonisashon? E di ku mi 60 y pico aña, mi di ku ne ke men, bo bo wara 60 y pico aña mas p'e sem, bon tei. Ami sigur lo ntei. So mi ta Dorian Gray, toch? Ke men di, hende mester para un ratu ketu anto wak e kosnan manera nan ta. Bo ta komprende mi? Awor nan no ke e koho, pero si IMF. Ja, nou, succes toch? So IMF ta duna bo un stukje advies, pero e ora bo no tin e toezicht manera coho ta indica, anto e ora bo tin cu bay wak si Hulanda ta bisa, ok, bon, dan doen we het zo, no? So Hulanda por bisa bo tambe, ja, hartstikke, pero el a bisa esey tambe, caba, no? Esaki ta nos a palabrá, esaki ta bai pasa, dit gaan we doen. Awor si bo ta bisa no, e ora bo ta pasobra bo tin un plan B, toch? C, D, E, F, G, henter e alfabet. Mavelin, kiko ta bai pasa? Mi no sa, paso mi no tin mi kristalenbol. Pero un kos si mi por bisa, it's not going to be easy. Anto mi ta desea tur hende forsa atrobe. Mi stima mi pais Kòrsou un mundu. Ami sí lo ke pa e gobièrnu nobo ku ta bai bini di PNP man pa e ta eksitoso, ku e por duna i kumpli ku lokual el a bisa ku e ta bai hasi. Mi ta kere ku nos hendenan na Kòrsou meresé di tin pas mental. Nos muchanan mester di kuminda na nan boka, nos grandinan mester di kuido. Mi ta kere den esei, anto mi ta konfia ku nan por tuma e desishonnan bon pa ku Kòrsou por bai dilanti. Pa i pa nos yega kinanan kiko nos tin ku hasi? Ma ta bolbe bisa atrobe, nos manera di pensa mester ta otro, nos manera di aktua mester ta otro, anto nos mester stòp di papia anto hasi mas. Menos bo papia mas mihó to. Mi por sali tur dia grita den den prensa, pero esei no ta nifiká ku mi tin nada geregeld. Mi tin ku sera mi boka, to mi tin ku pensa mas leu. Mi tin ku pensa, e makamba ta pensa, e hulandes ta pensa van A naar B, ami ta sòru pa mi ta di van A tot en met Z. Dus ora mi sinta na mesa kuné ke bin ku un kos, mi ta bisa, no, pero dit heb ik al gedaan, dit is geregeld, hier is het. Anto e ora tin rèspèt pa mi tambe, no. Pues e sa ku mi hasi mi huiswerk. Mi ta bai pa un par di pregunta. Kiko ta e desishon bon, tuma koho òf ningué? Ami ta puntra e ora ami ta hasi un otro pregunta. Si bo no tuma koho, ki tin? Ami por bisa no hende tuma koho, mi por bisa no hende ningué. Pero bo tin ku tin e trasnan, si bo no tuma koho, kiko tin? Mavelin, actualmente OPN ta bisa si gobierno hulandes ni no a wòrdu ni formá, anto ya no ta no ta sigur ku Knops ta bini bèk. Esei por influensiá henter e kos di koho aki? No, no. Un hulandes ta aktua enteramente otro for di un yu Kòrsou. Si Knops tin tur e vrijwaring ei pa e por aktua den manera ku e ta aktua ei, bo por gader vanuit ku si e no bin bèk, tin un hende ku ta mes kòf pió kuné. Ja. Ja, ja, ja. Ai, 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 ai. Doló. Mi tin gana, mi tin hopi gana di sa señora Marvelin su opinion over di kon nos ta wòrdu mirá aki na Hulanda. Base di e punto ku nos ta hulandes nasé, pero nos ta nos ta e rasa ku ku mas ta wòrdu diskriminá, stigmatisá aki na Hulanda. Kiko ta señora su opinion? Mi no sa ku nos ta wòrdu deskriminá i stigmatisá, pero mi sa si ku nos mes ta deskriminá i stigmatisá otro. Dia nos siña respetá otro, si bo koló ta mas kla, ku bo koló ta mas skur, ku bo ta gordo, ku bo ta flaku, ku bo tin mas skol, ku bo tin mas trabou, ku bo tin mas esaya, mi ta kere nos ta forma un bloke, anto ora nuende no por kibra nos. Mi ta kere tin hopi oportunidat, mi ta kere tin hopi kos, pero nos mester siña balorá nos mes. Anto dia nos hasi esei, mi tin sigur the sky is the limit. Pasobra ata ata marokanonan ta logr'é, ku tur e konan ku ta pasa ta nan ta logra. Korekto. Pregunta, No mester ta un prei pa un geftmen ta bon na altura di su kultura, konosé bo ins en outsnan di bo pais? No mester ta un must ku un geftmen mester ta un yu di pueblo òf mi ta mir'é verkeerd? Mi ta kere un hefmen mester ta un hende ku sufisiente konosementu, ku sa ki ora e ta pasa un man di karisia riba un kabes di un minister, pero sa tambe ki dia e ta dal su man en ta bisa awe ta kla, nos ta kla aki. Dit gaan we doen, zo gaan we dat doen. Want je moet het kunnen, dat moet je hebben. Ja. Ke men yu pueblo, mitar pueblo, whatever, bo mester konosé bo kultura pasobra aparte ku bo ta gef men pa bo bai den Rijksministerraad, ku ta un stashon ku bo a pasa kaba pasobra e voorwerk a wòrdu hasí dor di e diferente ministerionan, bo juridische zaken, Kòrsou, etcetera, etcetera, bo mester tambe por atendé ku bo pueblo, habri porta pa nan, sa ku nan ta bon biní. Si tin vakaturanan, sòru pa esei wòrdu kompartí. Sí, bo sa tempu ku bo tabata tei regularmente nos por a mira esei. Tabata ta un kas di Kòrsou kon ku bai bini hopi mas habrí. M'a bisa, e ta un palabrashon ku mi ta tin ku mi ruman tambe, ku kos di Kòrsou mester pa yu Kòrsou ku ta biba na Hulanda. No solamente pa hende bisa bo si ta invershonista, so ami por bisa bo for di e kaminda ku ami a sali, invershonistanan ta bisa bo Curaçao is leuk op vakantie. Niet om te investeren. Ke men di hende por bai grita hasi yen kos i bo ta mira tambe na e invershonnan ku ta ta tin e ultimo añanan. Si bo bai para wak awor aki no tin nada mas toch? No, Anto ta bo tur tin ku kos ta para. sòru pa bo yu di teranan, bo tin ku sòru pa papia ku e ministerionan pa e posibilidatnan ku tin pa invertí pa bo yu di teranan ku ke Kuminsá un negoshi na Kòrsou, bai bèk, bou òf bo pais pa nan tin e posibilidatnan ei. I tin hopi di eseinan. Si mi tin ku para ketu no, aki bou den den pantaya, bou di nos imágennan, dus di e beeldnan, tin un par di palabra. Delegá, tarea, komunikashon, amabilidat, pa motivá, positivismo, konfiabel, kreativo, responsabilidat, honesto, Kompromiso, strategia, solushoná problema, negoshá. Kiko òf kua di e palabranan aki lo bo skohe pa bo por duna un konseho na e gabinete Pisas ku lo tin ku bai bini enkuanto e relashon ku Hulanda? Na e momento aki tin kreativo. Kreatief politiek bo doen. No tin no tin otro no tin otro opshon den mi den mi bista. Ora bo bisa kreativo ta den ki sentido? Den tur sentido di palabra, pasobra un hende por sali grita bo bisa bo dit dat, esaya bo tin ku hasi, esei bo no tin ku hasi, pero abo tin ku bai wak kiko ta mihó pa bo pais na e momento ei. Si bo tin tres yu ku tin ku kome, Anto e tata ke dal bo, pero bo sa ku anochi ora e drumi, e tin sèn den bo su saku, bo mes tin ku pensa ki bo tin ku hasi tòg. So bo yunan tin ku kome si. Awor bo por yam'é kiko ku bo ke, pero bo tarea primordial ta pa sòru pa bo yunan tin di kome. Mi ta haña un par di pregunta, kiko bo ta pensa di IMF? Bon, mi ta kere IMF ta konosí kaba, el a hasi un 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 trayekto un tempu na Kòrsou kaba. Tur hende ku dos plaka e sinti sa kon esei ta bai. IMF ta para einan, e ta bisa bo hasi tal, hasi tal, hasi tal, nan no ta accountable pa nada. Ta bo tin ku hasié, ta bo tin ku fure uit. Awor si bo no tin e kapasidat ni e konosementu, si e no bai ma bai bon, IMF ta bisa bo si, pero mi a bisa bo hasié. Anto lokual tin den koho ta ku nan ta bai supervisá i sòru pa e kosnan kana manera mester ta. Bo mi por komprendé ku esei ta pone sierto hendenan un tiki jittery, nan ta bisa na na amerikan na hula na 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 Merka, pasobra nan no ke e toezicht ei. Mi por komprendé. Hopi di pensa i mi ta haña ku lokual ku nos a siña awe òf skucha tur e kosnan ku nos a skucha awe duna mi apertura pa otro siman pasobra mi ta bo mes sa ku mi ta bezig pa bin ku un hende ku ta bin splika awor un otro un punto di gobièrnu hulandes. Pasobra e kosnan ki mi ta kere Marvelin ta hopi nesesario. Pasobra hopi bia manera bo mes a bin ta menshoná diferente bia ku un hende ta sali papia, grita, bisa hopi kos, e manera di trese e kos ta masha laga nos bisa konmomedor, e ta e ta kapta atenshon, e ta kapta emoshon, e ta kapia kapta simpatisia simpatasia simpatia, pero e ta e kos korekto? Anto p'esei e programanan aki. Sí, pasobra mi ta kere e pueblo tin ku, bo sa un di e kosnan ku semper mi ta tin un issue kuné, ku bo ta kis pa sierto mandatarionan, wak kien sea ta, ami, China, whatever, pero nan ta haña un status di Hollywood sterren. Anto dia e pueblo di Kòrsou kuminsá pensa i mira ku e mandatarionan ku mi a skohe ei no ta Hollywood sterren, pero nan ta mi sirbidó, nan tin ku sirbi ami, e wega ta bòltu. Mi ta kere esei Kòrsou tin ku kuminsá hasi. Ta masha leuk mes ku un minister ta leuk, un parlamentario ta leuk, un prome minister ta leuk. Leuk p'e! Pero ami, bo tin ku sirbi ami, p'esei m'a eskohé bo. B'a pone bo mes einan pa wòrdu eskohí, m'a skohé bo, sirbi mi awor. Dat is het. Nos a hopi biaha, esnan ku ta biba na Kòrsou ta keda straño ku nos manera di pensa, nos manera di ta. Nos ku ta biba hopi tempu na Hulanda òf nos ku ta biba na Hulanda. Pero nos a bin ta siña kon e kos mester ta den un manera ku e mester ta. Algun luna pasá, Mark Rutte mester a bai kas ku su gabinete pasobra el a faya. En tampoco no ta kere bai kas. Pero No. bo tin ku bai kas. Ja. Pasobra Anto nos liefst keda ke kas pa bo tambe. Sí, pasobra nos ke pa bo bai kas. Ja. Ja. Pero bo ta mira tambe, por ehempel, tabata tin henter e drama aña pasá ku e buranan. Ta gewoon a sera kabes ku e tur nan tractor nan pone riba kaya, sera kaya, nuendun por a sali, subi de nacht. Anto ke a pasa bo? Bai gewoon mei anochi na kas di dos par parlamentario na Hulanda, bati porta, bis'é tende m'a yega aki. Awor nu wat? Ja. Ke men ora ku hulandes sera kabes, ta kabesnan a sera. Antes ei nan a siña pasobra nan a pasa den momentunan difísil, Tweede Wereldoorlog ta un di nan. Anto Kòrsou tin ku siña, bo no tin ku sinta warda te dia bo no tin ku e kome mas. Bo tin ku bisa nan ki, Ba bisa mi vota pa bo, pasobra bo ta bai hasi tal, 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 m'a vota pa bo, hasi awo. No bin perde stem, grita. No, ah ah, bai tra. Mi ta tende hende nai, mi ta waar heb je het over? Ba priminti un kos, bai hasié. Ja. Ja. Bo tin rason. Nos a papia mas ku un ora. Mi kier a gradisí bo pa bo tabata huntu ku mi den programa awe. Danki pa duna e hopi bon splikashon. E reakshonnan ta papia pa nan mes. Hopi bon reakshon. I manera Henry i Senia ta bisa akinanan, mi ta haña ta bon pa tin invalshoeknan diferente. E señora a duna un otro dimenshon di e wega di politika. Anto einan ami ke yega, pa nos por tin komprondementu kon e kosnan ta bai. No laga tradishon. Ta e lei ku ta pone abo kere ku ta asina e kos ta. It's not going to work, not anymore. No. Anto mi ke mi ke djis pone esaki komo disclaimer, mi no tin interes den niun funshon polítiko. Ke men di e lokual ku mi a bisa aki no ta pasobra mi ta interesá di bin bèk òf mi no tin interes. Mi ta sumamente kontentu e kaminda ku mi ta awor aki. Anto ei mi ke keda. Ami tambe ke keda bishita bo asina kaminda bo ta awor You're aki. welcome, Cindy. Mavelin, masha masha danki pa tabata huntu ku nos i te próksimo biaha. Ku Dios ke. Bon siman tur hende. Bye bye. Bye bye. Shona, esei tabata ta, oops, Natalie a bolbe faya. Esnan ki mi ta faya tur dia. Sí, danki di ta huntu ku mi e siman aki. Ya, nos a haña hopi, hopi, hopi informashon. Manera boso mes a bin ta bisa un programa master. Bèrdat, mi ta hopi kontentu ku Marvelyn por a bin splika. Otro siman mi ta pendiente pa unu mas grandi ainda. Mi ke djis bisa un pida mi ta pendiente pa algu di Raad van State. Hunto ku yu di Kòrsou ku tabata ta aiden. Entonces mi ta spera di por hañ'é pa e bin splika nos kon kiko ta Raad van State di bèrdat, kon interpretá advis di Raad van State, kon tin ku Bo sa kon tin ku biba e desishon di Raad van State, kon tin kon e kos ei ta kana, kon e proseso ta kana. Pasobra hopi papiamentu, pero sin splikashon òf sin e konteksto korekto ta hinka nos den hopi hopi disilushon. I kada bes di nobo nos ta keda drai rònt rondó di e mes un kos. Sin haña e konosementu i sin haña e informashon ku di bèrdat por hasi nos mente liber i nos miradanan kla pa mira e kosnan manera nan mester ta. Danki pa tabata huntu ku mi. Di parti bo lider, e diferensia kaminda ku mi ta bai pa elevá nos kada un su konosementu. Shonnan, esaki tabata tur kos pa awe i te otro siman. Ku Dios di poder. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo.